Long PS long sidolo selama long PS long nang litum la India Airlines pen abut abang koso nang dengsi nang tom cepek lang ji dak malong PS bang oh tapi ni ladak malong PS long neli nang kahumri ateng polo tangte ladak neli tum Airlines atum si kedam dia phan ning theklong lapen amriale along almost fodo sita ladak abangke ke haji a percentage bangke mepik lapen ke non amriale along a candidate Dr. Habiteron lake BJP penlo lapen lilitum India Airlines pen bangke ake hai Bikram Hanselo lasinilitum kedamtang MP election hot samenilitum amriale long bangke mesen lapen nili homosti long so cheng long stame kedamtang ke nilitum Airlines atum si kedamtang stame haidet lapen non bangke hadak nili so cheng homosti long bangke 100% nilitum India Airlines tum si hai pemilo lapen ke amreng stame ifaldo sta amreng long stame hadakta 100% nilitum si hai vekji lapen dwaramla chenthong amri lan stame nilitum kedamateng anpulote nilitum real mepik lasi ladak bangke nilitum ke haja phai non pen stame nili ningji tikang dak thek ladak ke amriel pen ke haji nilitum arah tu meninggal matha nak tu kaci cardam koson non dihu bang ke mesenya dah ho athe nil tu tim bang joi mantila pu BJP long se masih non dihu ke mesenya dak 70% long weg je pen ke hai Dr. Habiteron Amri LC 112 lasan nombor Amri LC pen la Dr. Habiteron si high weg kol dak malong mangela tu kom nai 70% kom nai 70% ong mune 85 lasan si target lo ni tu Ake APSLC ke cethewan athe Bikram Hanse ka lug rong pinang ma dilage rong khang muni se dak nang thur lake totally laphan ke reject lo pen la tumge ke haiya position na hok ta all kar byang long ta BJP vote koson si kaci cardam to choro paro na tum dak hai report nang kale ka puthak la senili tum dak malong PS long bangke la bangke dake APSLC a candidate Bikram Hanse ke la dake adim ave dake doni don thom la boson an be dake do la sila tuma vote bangke dake mane phokke penta aber pigi la tum phokke penta aber pigi ase la bangke dake mane BJP a candidate ake hai Dr. Habiteron sila bangke hai vekji la pen tim Karbi Anglong a leader Dr. Turiram Ronghang Keja ateng si dak bangke katu uta che dondon na sila bangke lam bangke ke dam tang an tan ne ke ho regional ha ESC pensini ke kame klem don bang fulo juga dam tang tan dak malong PS ke kaperem don bang fulo seta non ke bang je bangke ne lang thailo mane tangka si chichirong amuni de tumba tangka tibuk si chichirong ke nang veji ke klem kle nasi alle abelu nasi non ke prang bang ke itung ke rolling long sidoro penang po itung claim ra penang po ke claim ji sita rolling itu mate ke claim ke jara kamta asa yang deng le ponji puta itu masa yang deng ke rolling pen pe puta itum ceplang le pu la ke kanun tabra ke la ke nang kilio ban cho deng tum no la pen ke itum ahok pet ke claim ni pute rolling pen pete kam tunche la pen ke election apongtin polang kali ni pu pelo se itum hemprek ke hangji pusta rolling pen matik lo itu masayang deng jarang sayang deng leklem betai itu masayang deng ke rolling men bete kam chok ji